mida pekki nagu tšekkige seda. Jo rahvas, mina olen Skert nagu teate kaamera taga mu girlfriend Ilana. Et siis täna me oleme Hispaanias. Ma ei saanud blogimist kahjuks varem alustada, sest suht keeruline päev on täna olnud. Ja noh, nii on. Et siis alustasin praegu. Meil on 300 kilometrit Helsingisse. Me oleme Varkausis praegu. Ja 300 kilti sõitu ootab ees. Ja kuskil 3-4 tundi. Ja nii ongi. Eelmine öö on meil täiesti null magamata. Mõlemad ärkisime öösegel 4. Ja siis viisin Ilona tööle ja ise läksin haiglasse kella 8. Käsi pandi kipsi, käe luu on katki. Oi jummel, enne kuradi puhkust. No, come on. Ei olnud üldse nii plaanis, jah? Põhimõtteliselt ujumisest võin unistada. Üks käsi üleval. Nalja hakkab saama, küll te näete. Aga nii on. Siin lubas mingi terve nädal lihtsalt mingi vihma ja kõike. Ja siis seal on mingi iga päev mingi 30 kraadi kuuma lihtsalt. Ja koht, kui me lähme, see kohe nimi on Benidorm. Benidorm on selline väike turistilinnake, kus on siis põhimõtteliselt linn ja meri või ookean või nagu mõlemad on ühes koos nagu. Et siis põhimõtteliselt linn, mis asub mere ääres või kuidas nad seda kutsuvad. Aga piltide pealt oli väga ilus koht. Me lähme siis Hispaaniasse. Ma ei tea, ma ei oska teile rohkem praegu midagi öelda, sest nii suur ärevus ja unetus ja kõik asjad korraga sees, et ma ei tea, varsti vlogin teile jälle midagi, aga praegu sulleks kõik siis, davai, tšau. Imelik tankle, et me võtame veid snacksi. Ja siis jätkame teed. Ja nii ongi. Auto on meil nii paksult asju täis, et me enne läks mõelest mainida. Viimasel hetkel kõik pakkis, me rastas 100 asja ja maha. Me läheme peale reisi veel edasi Eestisse ja siis on maja talve rehvid teise automaad ära viia. Ja nii ongi. Ja. Me oleme võtame süüa hetke pärast tagasi. Tavai. No nii, saime söögid kätte ja näitan teile ka väikse klipine. Ilana võiks mingi kana korvikese mingi, ma ei tea, mul on mingi kevaagi kõik on praegu. Nii on, anna magu nüüd ja saasume jälle teele. Tavai. Saime pudi peenrasse ja aeg edasi liikuda, aga ma näitan teile enne vaadet, mis siin on. Mega ilus. Nii on. Aga davai siis. Liigume edasi. Otsime lõpus lennujaama peal pikka sõit. Ja nüüd ongi, otsime omale koha ja siis põhimõtteliselt siis räägin edasi teiega. Lennujaamas võib ära eksida, ma ei tea, mis siin toimub. Autoga tuleks mitte midagi, sa aru, vaad, mis ehitus siin väga käib. Teiselt pekkis, näe. Julm. Nii on.
Jaa, aga tavai siis lennujaamas räägime. Nii on. Põhimõtteliselt olemegi nüüd mingi... Võib juba vaikselt öelda, et 24 tundi magamata. Ja lend läheb meil hommiku 6.45. Ja kell on praegu 8 õhtul. Et me peame just töö läbi siin lennujaamas olema ja... Ma ei tea, vaevalt siin magada saame. Lend kestab ka 4 tundi. Et ehk õnnestab seal natuke magada. Ja kell 10 päeval juba jõuame siis Hispaaniasse kohale. Et siis ma arvan, kui ma vahepeal mõnda head klippi mingi lennuki pealt ei saa, siis ma arvan, et näemegi Hispaanias. Ja nii ongi. Tavaina. Lõpuks siis Hispaaniasse ja me oleme 48 tundi magamata ja põhimõtteliselt mingi täiesti läbi hiigistanud ennast. Ja esmamulje on nagu üli kõva. Me peame nagu tund aega ootama nüüd, et oma tuavõtmed kätte saada seal mingi koristajad sees, aga praegu on kõik üli ilus, tundub vähem. Ma näitan teile praegu, kuidas hotelli eest kõik välja näeb siis. See on mingi suured korterid tavaliselt. Ja nüüd see kõige parem osa. See on siis meie hotellne. Ja täna on esimene päev, täna ma arvan, me midagi erilist ei tee, me peame puhkama. Läheme, ma ei tea, naudime veits rannamõnus ja sööme ja natuke ka vlogime. Kindlasti näitab toa ära teile, kuidas meil tuba välja näeb. Ja siis homme, ülehomme ja nii edasi, eks midagi lähed, et kindlasti hakkab juhtuma sinna. Et varsti näeme juba, toi. Sõrk oli nagu mega hea. Ma võtsin kebaabi prae ja see oli nagu 10 korda parem kui Eesti. Parem kui Soomes. Ma Türgis ka kebaabi söönud. See oli tõesti üli hea. Ja nüüd jõudsime lõpuks hotelli ja siis ma näitangi teile hotelli tuba. Ja alustamegi vetsust näiteks. Mingi baby vatt või midagi. No ma annan kõige tärgi tilus suur peegi. Vain kõik mõllu olemas. Tussiga või... Nii. Suur voodi, üks voodi veel. No, peegel oli. Rõdu ka, mis peaks olema. Telekas. Saime 11. korru selle toa. Oh my god, mega elu. Ma siis peangi tegutsema, kuradi pesus on vaja ära käia. Ja siis saabki hulla minna, ma arvan, lähme passeinjärde, võtame veist päikest ja siis vaatame edasi. Lähme võibolla linna peale ka vaatame. Ma hoian kursis teid, tavaina. Vaatasime praegu Googlest järgi siis ja seal siit veits maad edasi on mingi
selline kõrgem koht, kus kõik turistid käivad kogu aeg mingi seda ookeani pildistamas. Mõtlesime, et lähme vaatama ka sinna. Ja nii teemegi. Näitan teile natuke, mis siin ümber ringi praegu. Ja siin midagi erilist ei ole. Aga kõik on ilus. Äge. Väljas on 30 kraadi kuuma praegu. Ja kell on alles mingi 4 või. Ja me oleme ikka täiesti magamata. Ja jah, täna öösel tuleb mõnus või nii. Käisime poes just. Oi, see on nii palju ägedat kraami, mida nagu Eestis see nii ei ole. No shit, et ei ole. Tulete juhi Hispaanias. Aga jah, täna kohd vist kõva patuka tõhtu rõdu peal. Ja jah, nii ongi. Ilonitsi on nii väsinud. See on kopp kõigest jumal ees. Aga me läheme kohal ära ja siis filmime veid selle ja taina. Kohe üldse ei taha üles leida seda kohta. Kuradi kuum on. Praegu olen kuskil. Sellises kohas kõik poed, kõik värgid on samasugused. Ühes poes kõik mööda mingi suveniiri asjad, läheb teise, kõik on samasugune. Avast ikka jõuame kohale. Ma ei tea, kas seal näha on. Seal laga on selline mingi hull monumeid seal mäes. Pidi mingi hull kuulus see olema, kui et sinna vist kõik on. Või vähemalt täna. Võibolla. Vaatab, kuidas Ilonitsi vastu peab, ta juba praegu tahaks enekat teha tegelt. Aga jah. Ja rande puhe ja kõik, mis siin on, kõik on olemas. Jumala superne. Aga noh, ta võine. Akku saab kohe tüüaks, ma pean akku ära vahetama. Üli kõva! Vaadake seda massita, et keegi masin. Damn! Mida pekki? Seal on see saar siis, kuhu saab minna põhimõtteliselt mootorpaadiga. Saad lõleva ennast mingi, ma ei tea, pildistada või midagi. Ja seal on see kurikuulus rand. Nende kaljude tagasi peaks olema ilge suur liiva rand, kus on pidi olema mingi jõhkralt inimesi kogu aeg. Aga me lähemegi tsekkima. Võibolla lähme korra siia alla. Ma tahaks seda vett näha. Ma ei tea siit vist ei tunne, aga see päris oma silmaga on nii jõle sinised. Tahaks näha. Et jah. Ehk siis selle linna, ehk siis meie hotelli. Meie hotell on selle linna kõige kõrgem hoone. Ja arvatavasti, kui me õigesse kohta saatame, siis seal peaks olema üli kõva vaade. Seal näeme siis toi. Kui kõva see vaade on, mida pekki nagu tsekkige seda. Üli kõva! Ma näitan teile teist poolt ka. See on üks
üli suur mägi, mida me oleme varsti vaatama. Üli kõva ja maksime põhimõtteliselt 7 euri sellest, ei teilt 6 euri, sest me oleme hotelli külastajad ja me oleme 43. korrusel ja see hoone on siis jah, linna kõige kõrgem hoone või see hotell jäänud ja okei, okay, that's amazing.